Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeeri fu Communicatiedienst Suriname. Gaanlanti e piki kondee taki ibiiwan sama di e kisi moni te anga 4000 SRD, dan bigin fu 1 dei fu januari fu a nyun yali di o opo de, dan den ná o pai belasting moo. Na so gaanlanti e tyai kon a fesi. Soseefi tu den sama di e kisi vakantiemoni, vakantiegeld, dan efu yu moni e doo te anga 6516 SRD, dan i ná o pai belasting fu a vakantiegeld fi yu. Na so gaanlanti seeka poti fu yeepi den loontrekkers, den sama di e wooko moni a ini a kondee na a se fu a belasting. Bigin fu 1 januari, dan sama di e kisi moni te anga 4000 SRD ná abi fu pai belasting moo. Anga den wowtu stop overwegen en kom bewegen, dan den opo a safe area fu gaanlanti na a se fu Dr. Sophie Redmond Staati na tapu sonde pasa de, da president Chandrikapersad Santokhi du a eerste aftrap. Dati wani taki bigin fu sonde di pasa de, da ibiiwan sonde, bigin fu 8 yuu mamanten te anga 10 yuu mamanten, da wan pisi fu Dr. Sophie Redmond Staati na a pisi fu a rotonde na anda, da den o tapu en gi sama fu go meke sport. Na so gaanlanti wani yeepi den sama fu a kondee fu beweigi, fu de a ini beweging en du sport fu tan gusontu. Gaanlanti fu a kondee di den e kai Spanje langa wan ana gi Saanan na a se fu a corona toli. Na so den gi Saanan wan gaan partij AstraZeneca, dati na a corona sipoiti. A honorair consul fu Spanje a ini Saanan, Masa Blom, na en langa a pisi toli ya so poti a ini en ana fu Masa Albert Ramdin, a minister fu doose kondee toli, nanga Amar Ramadin, a minister fu gusontu toli. Na so gaanlanti e piki taki AstraZeneca corona piin de hila hila baka a ini a kondee, bika Spanje langa wan ana na a se de gi Saanan. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeeri fu Communicatiedienst Suriname.